391 wuov pin, Da'yietv Saa^mu^en, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, da'feix zaang, da'yietv yiemc. Saa^mu^en nyei waac ziouc mingh gormx I^saa^laa^en nyei deic-bung nzaangc jieqv hoc dauh laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Ninh mbuo liepc ciangv yiem E^mbe^e^se. Fi^li^saa^die Mienh liepc ciangv yiem Aa^fukc. Fi^li^saa^die Mienh bun ninh mbuo nyei baeng dorng jienv I^saa^laa^en Mienh mbaih jienv mborqv jaax gunv zoux gunv hlo nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh suei Fi^li^saa^die Mienh. Fi^li^saa^die Mienh yiem wuov mborqv jaax caangv ciangv daix nzengc leih maiv go 4000 dauh I^saa^laa^en Mienh. Da'faam yiemc, I^saa^laa^en Mienh nyei baeng nzuonx taux ciangv wuov zanc, I^saa^laa^en nyei mienh gox gorngv, Ziouv, ih hnoi weic haaix diuc bun mbuo suei Fi^li^saa^die Mienh? Oix zuqc mingh Si^lox dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih weic bun Ziouv daaih yiem mbuo mbu'ndongx tengx. Mbienv nzuonx bung oc. Mbuo biaux ndutv win-wangv nyei buoz-ndiev. Da'feix yiemc. Ninh mbuo ziouc paaiv mienh mingh Si^lox wuov dorh laengz ngaengc waac faang daaih. Se^maaih, Nernh Jiex nyei Ziouv, yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic nyei faang. E^li nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, caux jienv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang daaih. Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang bieqc ciangv gu'nyuoz wuov zanc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh qaqv heuc mbui, heuc qiex mbui nyei zungv ndanc zuqc ndau dongz. Da'luoqc yiemc. Fi^li^saa^die Mienh muangx haiz heuc nyei qiex mbui, ninh mbuo gorngv, Yiem Hipv^lu Mienh nyei ciangv fungx maaih heuc nyei qiex ndongc naaic mbuiz? Zoux haaix nyungc mv beih nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih taux ciangv mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Daaih maaih naaiv dauh zienh daaih taux ciangv mi'aqv. Ninh mbuo aengx gorngv, Mbuo oix zuqc kouv aqv, weic zuqc mbuo maiv mbungh jienv naaiv nyungc sic. Mbuo oix zuqc kouv aqv. Haaix dauh haih tengx mbuo biaux ndutv naaiv deix henv haic nyei zienh, dongh naaiv deix zienh zinh ndaangc yiem deic-bung-huaang longc nyungc-nyungc zeqc naanc daix daic I^yipv Mienh. O Fi^li^saa^die Mienh aah! Meih mbuo oix zuqc zungx daamv yaac zoux jun-zeiv mienh. Maiv zei aeqv, meih mbuo zuqc zoux Hipv^lu Mienh nyei nouh aqv, nouh hnangv. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux meih mbuo nyei nouh nor, oix zuqc zoux jun-zeiv mienh cuotv mingh mborqv jaax. Fi^li^saa^die Mienh ziouc caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh suei ninh mbuo gorqv-mienh biaux nzuonx gorqv-mienh ganh nyei ndopv-liuh mingh wuov nzunc. Za'gengh maaih baeng camv nyei zuqc daix daic weic zuqc I^saa^laa^en nyei 30000 dauh yangh ndau baeng zuqc daix daic mi'aqv. Tin-Hungh, nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh. E^li nyei i dauh dorn, Hopv^naa caux Fi^ne^hatc, yaac zuqc daix daic mi'aqv. E^li daic. 12 yiemc. Dongh wuov hnoi maaih dauh Mben^yaa^min Fingx nyei mienh yiem mborqv jaax ciangv tiux mingh taux Silo. Ninh nyei lui-houx betv huv, m'nqorngv yaac maaih Nie-mbung damh hamh jienv. 13 yiemc. Naaiv dauh mienh daaih taux wuov zanc, E^li yiem wuov jauv-hlen zueiz jienv ninh ganh nyei dorngx zuov mangc ninh wuov weic Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang hnyouv huaang wuov. Wuov dauh mienh bieqc zingh daaih mbuox fienx yiem zingh nyei yietc zungv mienh nauc jiez daaih. 14 yiemc. E^li haiz mienh heuc nyei qiex mbui ziouc naaic, Zoux haaix nyungc mbiouh mbiouh nyei heuc ndongc naaic mbui? Dorh fienx wuov deix, wuov dauh mienh ziouc gaanv jienv daaih mbuox fienx E^li. 15 yiemc. Wuov zanc E^li nyei hnyangx-jeiv duqv 98 hnyangx. Ninh nyei m'zing dingc mi'aqv, mangc maiv buatc haaix nyungc. 16 yiemc. Wuov dauh mienh gorngv mbuox E^li, Se dongh yie yiem mborqv jaax ciangv daaih. Ih hnoi yie yiem mborqv jaax nyei ziangh hoc biaux nzuonx. E^li naaic, Aa dorn aah! Hnangv haaix nor? 17 yiemc. Dorn dorh nyei mienh, dorh fienx nyei mienh dau, E^li, I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux yiem baeqc fingx nyei mbu'ndongx mienh zuqc daix daic camv haic. Meih nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, yaac zuqc daic mi'aqv. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh mi'aqv. 18 yiemc. Wuov dauh mienh yietc gorngv taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang, E^li ziouc yiem zingh gaengh ga'hlen ninh zueiz nyei dorngx wuov da'nziaaux king nqa'haav maengx. Ninh nyei jaang nauv ziouc daic mi'aqv, weic zuqc ninh gox haic. Sin seix yaac hniev, sin seix yaac hniev. E^li zoux I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien 40 hnyangx. 19 yiemc. Wuov zanc E^li nyei mbuangz, Fi^ne^hatc nyei auv, maaih jienv sin aav lamh taux ndutv sin nyei ziangh hoc ninh haiz fienx gorngv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Ninh nyei ong-buoc caux ninh nyei nqox yaac daic mi'aqv. Ninh ziouc liemh zeih mun gu'nguaaz yungz duqv dauh dorn. Ninh za'gengh mun duqv kouv haic. 20. Dongh ninh aav lamh dangx qiex wuov zanc, tauv tengx goux ninh wuov deix m'sieqv dorn gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex oc. Weic zuqc meih yungz duqv dauh dorn. Mv baac ninh maiv dau yaac hnangv muangx maiv haiz nor. 21. Ninh tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc I^kaa^mbotc, yaac gorngv, Njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Ninh nyei ong-buoc caux ninh nyei nqox yaac daic mi'aqv. 22. Ninh aengx gorngv, Njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh mi'aqv. O tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn taux meih mbuo yietc zungv tengx yie chia sẻ nyei mienh. Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun meih mbuo oc.